耳から覚えましょう。日本語能力試験 N4 文法。 Ayo bersama belajar mendengarkan bahasa Jepang Bunpo N4. と、 Jika digunakan untuk tindakan kebiasaan. 食べすぎると太るよ。 Anda akan menjadi gemuk jika makan terlalu banyak. 収入が高くなると税金も高くなる。 Jika pendapatan Anda naik, pajak Anda juga naik. ながら、 Sambil digunakan ketika dua tindakan terjadi secara bersamaan. 音楽を聴きながら日本語を勉強します。 Saya belajar bahasa Jepang sambil mendengarkan musik. ジョンはアイスクリームを食べながら歩いています。 John sedang berjalan sambil makan es krim. どうすればよかった。 Aku seharusnya. Saya berharap saya punya. 難しいテストだったから先週勉強すればよかった。 Ujiannya sulit, jadi seharusnya saya belajar minggu lalu. 買えばよかった。 Saya berharap membelinya. てくれてありがとう。 Terima kasih untuk. 引っ越しを手伝ってくれてありがとう。 Terima kasih mau membantuku pindahan. 日本語を直してくれてありがとうございます。 Terima kasih telah memperbaiki bahasa Jepang saya. でよかった。 Senang bisa. Itu bagus untuk. 面白い本を読んでよかったです。 Senang bisa membaca buku yang menarik. 長く会っていない友達と喋ってよかった。 Senang bisa ngobrol dengan teman yang sudah lama tidak bertemu. はずです。 Seharusnya. Harus punya. みんなが会議に参加するはずです。 Semuanya harus berpartisipasi dalam pertemuan. 美味しいレストランなはずだったのに、まあまあでした。 Seharusnya itu adalah restoran yang enak, tapi ternyata biasa saja. ないで。 Mohon jangan. Bentuk biasa naide kudasai. まだ読んでいるから、本を片付けないで。 Karena masih membaca, jadi tolong jangan membereskan bukunya. 明日お客さんが来るので、遅れないでね。 Karena besok tamu datang, jangan terlambat ya. かどうか。 Apakah atau tidak, jika atau tidak. 明日山田さんが来るかどうかわかりますか？ Apakah tahu Tuan Yamada besok datang atau tidak? あの店が開いているかどうか聞いてくれますか？ Tolong tanyakan apakah toko itu buka atau tidak. という。 Memodifikasi frasa yang berarti, yang disebut. ワンピースという漫画が好きです。 Suka komik yang berjudul One Piece. なんというインドのパンが有名です。 Roti India yang disebut nan terkenal. どうしやすい。 Mudah untuk. このパンが柔らかくて食べやすいです。 Roti ini lembut dan mudah dimakan. あの先生の喋り方がわかりやすいです。 Cara bicara guru itu mudah dimengerti. どうしにくい。 Sulit untuk. このパンが硬くて食べにくいです。 Roti ini keras dan sulit untuk dimakan. あの人の話し方は早くてわかりにくいです。 Cara bicara orang itu cepat dan sulit dimengerti. L
Bentuk potensial dari kata kerja. 食べ物じゃないので食べられません。 Karena bukan makanan, tidak bisa dimakan. この椅子が重くて運べません。 Kursi ini berat dan tidak bisa dibawa. に、られる。 Bentuk kata kerja pasif. ケーキが誰かに食べられました。 Kue cake dimakan oleh seseorang. ここにあった椅子が運ばれました。 Kursi yang ada di sini terbawa. である。 Sudah selesai. 説明書に書いてあることを注意してください。 Harap berhati-hati terhadap hal-hal yang telah tertulis dalam buku petunjuk. 野菜が切ってあるから焼くだけだよ。 Karena sayurannya sudah dipotong, tinggal dipanggang saja loh. ている間に、 Ketika sedang. 寝ている間に雪が降りました。 Salju turun ketika sedang tidur. 話している間に携帯が鳴った。 Ponselku berdering ketika sedang berbicara. てほしい。 Saya ingin, orang. 田中さんにもっと練習してほしいです。 Saya ingin Pak Tanaka berlatih lebih banyak. ハワイに行ったらサーフィンしてほしい。 Jika pergi ke Hawaii ingin berselancar. のに、 Meskipun, tapi. 行きたいのに仕事がある。 Meskipun saya ingin pergi, saya punya pekerjaan. 眠いのにレポートを書かないといけない。 Meskipun saya mengantuk, saya harus menulis laporan. のような。 Seolah-olah. Seperti. Ini adalah pengubah untuk kata benda. 叱ると母のような声です。 Saat kamu memarahiku, kamu terdengar seperti ibuku. 彼は熊のような強さがあります。 Dia mempunyai kekuatan seperti beruang. のように。 Seolah-olah. Seperti. Ini adalah frasa adverbial. Subscribe onegaishimasu. 母のように叱らないでください。 Tolong jangan memarahiku seperti ibuku. 海苔のようにネバネバしている。 Lengket seperti lem. ことにする。 Memutuskan untuk. 今度の休みに旅行に行くことにしました。 Saya memutuskan untuk pergi traveling pada liburan berikutnya. 前失敗したから、今回毎日勉強することにした。 Karena gagal sebelumnya, kali ini saya memutuskan untuk belajar setiap hari. ことになる。 Telah diputuskan bahwa sesuatu ditentukan di luar kekuatannya sendiri. 来月から大阪で働くことになりました。 Telah diputuskan bahwa akan bekerja di Osaka mulai bulan depan. 型。 Cara. 料理の作り方を教えてくれますか？ Maukah mengajari cara memasak? この漢字の書き方がわかりません。 Tidak tahu cara menulis kanji ini. ことができる。 Mampu, bisa. 山本さんはマラソンを走ることができますよ。 Tuan Yamamoto bisa lari maraton loh. ピザを作ることができますか？ Apakah bisa membuat pizza? てください。 Silakan. Ini adalah permintaan seseorang untuk melakukan sesuatu, bentuk biasa tekudasai.
寒いからドアを閉めて。Karena dingin tolong tutup pintunya. 財布を忘れたんだけど、お金を貸して。Saya lupa dompet, pinjami saya uang. なければなりません。なければいけません。Harus. 全員が会議に行かなければなりません。Semua orang harus menghadiri pertemuan. 金曜日までに宿題を出さなければいけません。Harus menyerahkan PR sampai hari Jumat. ことがある。Punya pengalaman, punya sebelumnya. 日本に行ったことがありますか？ Apakah sudah pernah pergi ke Jepang? この曲を聴いたことがある。Apakah pernah mendengar lagu ini? より、Lebih daripada. 静岡は東京より小さいです。Shizuoka lebih kecil daripada Tokyo. 私はトムより強いです。Saya lebih kuat daripada Tom. わかります。K menormalkan frasa pertanyaan sebelumnya menjadi kata benda. 店がどこにあるかわかりますか？ Apakah tahu tokonya ada di mana? どんな服を着ればいいか聞きましたか？ Apakah sudah mendengar pakaian seperti apa yang harus dipakai? ことの Koto dan no menormalkan frasa sebelumnya sehingga menjadi kata benda. 歩くのが好きです。 Saya suka berjalan. 遠いから家から学校まで歩くことは時間がかかります。 Perjalanan dari rumah ke sekolah memakan waktu lama karena jauh. がする。 Menyatakan bahwa pembicara dapat memahami. このカレーは蜂蜜の味がします。 Kare ini memiliki rasa madu. ピアノの音がします。 Saya bisa mendengar suara piano. じゃないですか？ではないですか？ Menurut saya, bukankah? Ini digunakan untuk menyatakan pendapat pembicara. 全部わかっているから、もう勉強しなくていいんじゃない。 Karena sudah tahu semuanya, bukankah boleh tidak belajar lagi? 誰も来なければ、帰っていいんじゃないですか？ Jika tidak ada yang datang, menurut saya apakah boleh pulang? と聞いた、って聞いた。 Saya mendengarnya. 来月試験があると聞きました。 Kedengarannya ada ujian bulan depan. 駅で待ってくださいって言われた。 Katanya disuruh menunggu di stasiun. ようになる。 Untuk menjadi seperti itu, untuk mencapai titik yang. 日本語のニュースがわかるようになりました。 Jadi harus bisa memahami berita bahasa Jepang. 頑張ったからギターを弾けるようになった。 Karena sudah berusaha, jadi harus bisa bermain gitar. さ、 Nya. 女性の強さ。 Kekuatannya wanita. 始める。 Untuk memulai. 来週から運動し始める予定です。 Berencana untuk mulai berolahraga dari minggu depan. まだみんなが来ていないのに、遅いから食べ始めましょう。 Walaupun semua orang belum datang, ayo kita mulai makan karena sudah larut malam. 続ける。 Untuk melanjutkan. 面白くないのに、
この本を最後まで読み続けます。 Walaupun tidak menarik, saya melanjutkan membaca buku ini sampai akhir. お疲れ様でした。ありがとうございました。 Terima kasih sudah menonton video ini. Subscribe onegaishimasu.